Gotogotebia omosike Simba iga, Ogembo nebo 4 chibesa chiaete tigwe budget 800 million na echibesa chiri Ruto arwete 200 million aira na Ogembo achitigo Ogembe anse kwagachu banyochirire China ochire kwagacha toigwete wagachire enyomba ekoroku ng'a wind of the sky China is going to see 500 korora bono iga Simba monto taiyo momanyete naende ntomwagoete goika amanye ng'a busia yachenchiri magana ODM taiyo naende ere bono goikera iga nabatenena na omong'ina oria tokoroka ng'a omong'ina oyo tokoroka Otoma takobua Otoma kura mang'ana aya aeire busia bono iga tiga amanye ng'a ere tigana gosibia ebirago biaye korwa obisi naende obisi yaye eria abegete motonto aria ntwana korora egasi ya serikali egokorerwa omochie bwa omonto okorire aba MCA nabo bagosibia chisani bwoye bono MCA taiyo ogochia koirana otatiga aba MCA gete batato bogochia koirana boka nabo bagochia gocha okorire aba MCA buna abasomba bagosibia chisuguri bwoye obachandire twabaseririe bono mbarigochia koira kerogo kende gionsi na amang'ana a ODM gusii ebe naende naigwa ogoteba ng'a abanto omonto taigochi kobwata ekura ng'a agochi goseriwa korwa busia ona goaka ekura gusii naende oywo agoseri nigo gekogera abagusia bagokora egasi iga ande chinguru chiabo omanye korwa obwate chibesa echio ochire tiga bogere bagatari.